Słuchajcie, jedziemy na wycieczkę do domku kabinowego, które są bardzo popularne w Norwegii. Mamy całego busa praktycznie dla siebie. No i zaczynamy. Small bus. Don't worry, I'm not recording you. Oh my god. We've got a private bus. Yeah. Wodospad. Lecimy tam. Moi drodzy, będzie ciekawie. Moi drodzy, jesteśmy normalnie na pustyni, ale śnieżnej. Porąbana sytuacja. Jest genialnie. I'm going the wrong way. Okay, are you ready? Yep. 3, 2, 1. Woo! Wspinamy się. Cała trasa ma ogólnie 4, coś tam kilometra. My mamy teraz do przejścia jeszcze 1,1, więc no zmęczeni jesteśmy już fest, a to jest chyba ostatnia góra, tam się odbywa sesja. No i generalnie sztos. Life is beautiful. Sobie tu idę. Powiem wam, że dlatego przez tak długo czasu nie było filmu, gdyż nie ukrywam, że trochę wpadłam, nie to, że w taki letarg, ale wiecie, ja 3 miesiące jestem tu w tej Norwegii. Tak powoli rzeczy zaczęły być powtarzalne. Zaczęłam się do tego przyzwyczajać. No i wiecie, jak są górki, dołki, no to był taki trochę dołek. Mówię to dlatego, żeby uświadomić ludziom, że nawet jak mają takie piękne okazje, nawet jak tak zajebiście sobie żyją. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że jestem nie to, że ustawiona, tylko po prostu, że naprawdę mam szczęście w życiu, o to mi chodzi, że mogę spełniać swoje marzenia. Ale chcę też uświadomić, że po prostu nawet jeżeli tak jest, to każdy ma prawo do gorszych dni, gorszych okresów i gorszych tygodni. Mowa motywacyjna. Yeah. Teraz jest już 3 kwietnia. Czekam na wyniki kolejnego Erasmusa. Nagram filmik, jak się dowiem, gdzie jadę i czy jadę. Moi drodzy, założyłam okulary, bo jednak moje oczy nie wyrabiają. Chciałam sobie piegów narobić, ale chyba też się narobił bez. I zaraz wam pokażę lawinę, bo wygląda to jak lawina, która spadła. I proszę bardzo, już wam pokazujemy. Okej, moi drodzy, proszę bardzo, my tutaj sobie suniemy po śniegu, a tutaj była lawina zapewne. Tak przynajmniej to wygląda. Proszę bardzo. Tak wygląda lawina z bliska, moi drodzy. Niesamowite, naprawdę. No szok, pewnie stamtąd spadła i po prostu tak to wygląda z bliska. Mam nadzieję, że doceniacie moje odcinki Natalia uczy i bawi. Proszę bardzo, tutaj była lawina, niezbyt duża, aczkolwiek była. Ja tam nie wchodzę, ja stąd idę. Chcę też powiedzieć, że nie jestem głupią osobą i nie ma w tym momencie zagrożenia lawinowego i myślę, że ta lawina jest sprzed paru dni. Też po prostu patrzymy, chodzimy po miejscach, po szlaku po pierwsze, po drugie w miejscach, gdzie nie ma zagrożenia lawinowego. Tutaj widzicie szlak, jest nasz tutaj, koniec lawiny jest tutaj. W niektórych miejscach jest dosyć ścisło, no ale jednak ta lawina by nas nie dosięgnęła, nawet gdybyśmy byli podczas zagrożenia. Ale powiem wam, że natura wygląda tutaj no zniewalająco. I naprawdę, no, po prostu niesamowite widoki. Pragnę też zaznaczyć, że nasz domek nie ma bieżącej wody i nie ma w nim również prądu. Mam powerbanka, i zasięgu też nie ma. Więc generalnie to jesteśmy w tym momencie, to co nagrywam, to jesteśmy na 2 dni poza zasięgiem, ale
integrujemy się chociaż. Moi drodzy, widzimy naszą chatkę, jest dokładnie tam. Więc moi drodzy, tak wygląda nasza chatka. Tu są nasze śnieżne buty. I proszę, hogabu, hogabu. Tu mamy ścianę śnieżną. Jest super. Jest tak ciepło, naprawdę jestem w bluzie, koszulce termicznej i golfie. Ja wiem, to są 3 warstwy, ale naprawdę na Norwegię, na to miejsce, to jest po prostu gorąco. Okej. Zdejmujemy buty. I moi drodzy, robimy. Okay, we're doing MTV Creeps. Oh, there's. Okay, well, let's go upstairs. Where's upstairs? There's up. Oh, okay. What's in here? Oh my God, somebody cooked soup or something. Please let me. Woo! Let's go upstairs. Like you'll have to like wear shirts. Kinda steep. Oh my God, this is crazy. Okej, przemieniam się na polski, nie muszą mnie już teraz rozumieć. Słuchajcie, wchodzimy tutaj i mamy mnóstwo kocyków. Tak wyglądają chatki. I proszę bardzo, widoczek na góry. A w środku mamy lusterko. A w środku, proszę bardzo, chatka. Drodzy, tu jest nasz przedsionek. I udajemy się teraz na tripa do toalety. Au! Tutaj mamy drewno, bo tylko nim można palić, no bo nie ma tutaj prądu. Gaz też jest, gdybyśmy chcieli podłączać, żeby gotować. No i, że tak powiem, wychodek. Generalnie tak, mamy po 21 lat, ale wzięliśmy sobie siatki i ślizgamy się z górek, bo jest tu ich naprawdę mnóstwo. Siema moi drodzy, właśnie się dowiedziałam, że komisja nie przyznała mi kolejnego Erasmusa do Finlandii, dlatego, bo odrzucali wszystkie wnioski osób, które już były na Erasmusie. No a guess what, gdzie jestem? Będę podbijać w kolejnym roku, a w takim razie na przyszły rok szykują się ciekawe wycieczki. Let's go! No i powiem, gryzie mnie ten raz. Nie miałam, broń Boże, takich przeczuć, aż później moja mama powiedziała mi, że no mordo, znaczy moja mama tak jakby sprowadziła mnie na ziemię. Ja potrzebuję czasami takiego obciążnika. Powiedziała, że może nie dostałam informacji, bo się nie dostałam. I wtedy zaczęły mi pracować trybiki. Tak zastanawiałam się, że po prostu już mam to piękne przeżycie i morał jest taki, że muszę je docenić jeszcze bardziej. W sensie, wiecie, będę składała wnioski na kolejne lata, bo jeszcze mam trochę studiów, bo jestem na jednolitych. Wiecie, jeżeli co roku tak będzie, że no ludzie tylko, którzy nie byli, no to mogę się trochę przejechać, więc trochę tutaj sprowadzono mnie na ziemię. Ale no, co ja mogę powiedzieć, no. I tak jestem bardzo wdzięczna za to, że mogę być właśnie tu. A tak, moi drodzy, wygląda nasza chatka z zewnątrz. To są nasze widoczki. Byłam na tamtej górze. Tamtej? Nie, tutaj. Na tej niższej górze. Tam jest zasięg. Tutaj znowu nie mam, dlatego się dowiedziałam o braku Erasmusa, bo tam był zasięg, normalnie bym nie miała. Byliśmy właśnie na zachód słońca. Idziemy. Zaraz wam ponagrywam, jest przepięknie. W międzyczasie, moi drodzy, pograliśmy sobie w wagony, w pociągi. Jezu, to wygląda, jakbym była na
śniegowej pustyni. Tak jest. Gra jest przednia, pierwszy raz w nią grałam. Bardzo mi się spodobała. Więc do moich znajomych kupuję to i będziemy sobie grać. A teraz przestaję gadać, bo dostaję zadychy. No ziomy, tam też się nagrywa vlog. Proszę bardzo. Jesteśmy już na zachodzie słońca. Udało nam się pięknie złapać. No, nie ukrywam, że widok jest genialny. A tam z drugiej strony mamy piękny księżyc. Pragnę zauważyć, że piegi mi wyszły już totalnie, a byłam dzisiaj po prostu, nie wiem, na zewnątrz przez jakieś 5 godzin łącznie. Ostatni look, robi się już dosyć ciemno, słońce już zachodzi. Pogadałam sobie z moją mamitą. Proszę jeszcze raz widok, jest piękny. Stwierdziłyśmy razem, że musimy w takim razie, skoro nie Erasmus na pół roku, to muszę trochę inaczej ten rok wykorzystać. Mam już trochę planów. Nie smucimy się, nie odwracamy się. Lecimy do przodu. Słuchajcie, nowy dzień. Proszę bardzo. Dzisiaj opuszczamy naszą chatkę. Wracamy. Czeka nas 10-kilometrowy spacer, ale po zwykłej drodze. No i trochę wspinania się po prostu, żeby wrócić. Ale będzie dużo z górki, więc będziemy zjeżdżać, mam nadzieję. Jesteśmy znowu w tym przepięknym miejscu, tylko tym razem konkretnie powiem wam. Ale mam ekstra warstwę, jest git. Oh my god, I have pants full of snow. Schodzenie zajęło nam godzinę 20 jak na razie z postojami, więc obstawiam, że tak bez postojów byłaby 1,5 godziny, bo jesteśmy już bardzo blisko wioski, zaraz wam pokażę. Tu jest już wioska, myślę, że widzicie domki. I później, słuchajcie, czeka nas wyprawa około 12 km. Normalnie drogą będziemy próbować łapać stopa. Oczywiście wszystkich nas nie wciśnie, bo nas jest 7, więc nie wciśnie się nas na stopa. Ale ogólnie, no to na przykład 2 samochody. A tutaj jak ktoś jedzie, to oznacza, że jedzie do tego miejsca, gdzie my chcemy, bo po prostu przy tym miejscu, gdzie my chcemy, jest stacja kolejowa i jest jedna droga tylko i wyłącznie do tego, więc jak ktoś jedzie, no to tak naprawdę musi tam przejechać. A ludzie są tu bardzo mili. Na przykład wczoraj pan przyszedł odpocząć do naszej chatki, dał nam numer, powiedział, żeby zadzwonić, bo w sumie to on ma 40 minut, żeby po nas przyjechać, ale jak będziemy akurat o tej godzinie, gdzie on będzie miał wolne, to może po nas przyjechać. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Raczej nie będziemy do niego dzwonić, nie będziemy nadużywać jego życzliwości, no bo wiecie, bez przesady. Poza tym droga jest też bajeczna, jest przez góry, przez wodospady, przez doliny. Spadamy. Okay. I hope we're gonna be alive after it. 3, 2, 1! Ah! Oh my god. Okej, moi drodzy, ześlizgaliśmy się tymi dróżkami, jesteśmy już na dole i teraz czeka nas 12-kilometrowa droga, chyba że uda nam się złapać stopa. Mafalda właśnie idzie po bardzo niestabilnym moście. Tutaj jest napisane, że nie można po nim skakać. Okej, moi drodzy, zatrzymały się przy nas już jakieś 4 samochody, żeby powiedzieć, że po prostu nie mają miejsca, więc no to jest przekochane. Oczywiście Merolki przejechały, nawet się na nas nie spojrzały, ale 2 z naszych koleżanek już pojechały, dlatego, bo państwo mieli dzieciaka z tyłu i mieli tylko 2 miejsca, więc 2 nasze koleżanki pojechały. Jest nas już teraz tylko 5. Okej, nie z tej strony auto. Czekamy na jakieś 2 auta jeszcze, które nas zbiorą, ale w tym krótkim czasie, odcinku, nie wiem, godziny, udało nam się już złapać 1 stopa i 4 auta się zatrzymały, więc tak. Przez
myślałam, że nie wytrzymam, ale właśnie się zdjęłam warstwy. Jestem w samych GTR-kach i poszłam zrzucić zbędne płyny i w tym momencie mogę maszerować kolejne 2 godziny. Chociaż myślę, że zajmie nam to jeszcze jakoś z 1,5, bo już przeszliśmy ze 2 km. A mieliśmy w sumie 8,8. No, zobaczymy jak to będzie. Zaraz was zaktualizuję. Powiem wam, że widoki są przepiękne. Mamy to. Jesteśmy w dole. Zajęło nam to, zaraz wam powiem ile, obliczymy, ale właśnie za 3, 2, 1 jesteśmy w dole. Słuchajcie, dotarliśmy. Byliśmy w sklepie, kupiliśmy jakiekolwiek jedzenie, bo jesteśmy już trochę głodni. Jest czas obiadu. I teraz musimy jeszcze przejść na drugą stronę, ale jesteśmy już na stacji w dole. Jest gituwo. Proszę bardzo, tak to wygląda. Na każdej stacji macie takie coś. Widać mnie. To jest przepyszne i ratuje mi dupę. Czekam na pociąg. Jaki piękny domek. Słuchajcie, tutaj Natalia z przeszłości, trochę mi się pochorowało, więc po prostu kleję filmę, ale wy macie jak zwykle to samo zadanie. Lajkujcie, subskrybujcie. Ja kleję filmy dużo, mam nadzieję powlatuje. Czekajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Pozdro.